Hosana sa kaitaasan, Hosana sa akin ni David. Alin Israel, pag umao ng nadigdig, sa maraming kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa akin ni David. Alin Israel, pag umao ng nadigdig, sa maraming kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa akin ni David. Alin Israel, pag umao ng nadigdig, sa maraming kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa akin ni David. Alin Israel, pag umao ng nadigdig, sa maraming kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa akin ni David. Alin Israel, pag umao ng nadigdig, sa maraming kagurangan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa akin ni David. Alin Israel, pag umao ng nadigdig, sa maraming kagurangan. Paman sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawoan sa mong paraligtas, asin magpaasan kan krus. Kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya nakaibo mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paginanyog kan mga tataramon. Anenot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski na ngani nasasambit ini sa kapiestahan in pagbunyag kan sa tong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoonin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hadi kay tong panahon, o an Mesiyas na maabot. Hinanyugun po niya to an enot na babasa. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos nagtaos ako ni disipulong dila, tangani magtagal sa paghinguwang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tangani magdangog, siring sa sarong disipulo. Ang kagurang ng Diyos binuksan ang sakong talinga, asinday ako nagtumang, ni nagsibog. Ang sakong likod itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawagon, day ako tinahuban sa insulto asin lutab. Ang kagurang ng Diyos, tatabangan niya ako, kaya day ako napahamak. Kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawagon, asin aram ko na day ako mapapasupo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko,
Tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pinagulog-ulog ako nin gabos na nakahiling sako. Nagturoya-tuya sinda asin nagtarango-tango. Nagsarig siya sa kagurangan, iligtas siya nin kagurangan. Kung katuod niyan kagurangan, agawon siya nin kagurangan. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nindakol na ayam. Dinaguso ako nin mga tawong tampalasan. Tinusok nindan sa kong mga kamot asin bitis. Nabibilang ko ang gabos kong mga tulong. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Pinagbarangan ninda ang sakuyang gubing, pinagripahan ang sakong bado. Kagurangnan hari pagrayo sako, sakong kusog paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Ansay mo ngaran, irurukyaw ko sa mga tugan. O umawon ta kasain man sinda magtiripon. An kagurangnan, umawon nindo na nag-aarang sa iya. Umawon nindo gabos, mga akin ni Israel. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, tadaw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kang kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnuan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa pormaning pagka-Diyos,
Dai siya napahuna na makapantay ang Diyos, nasasalumon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyo, sayod na tao. Nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan. Kagadanan sa krus, kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran, na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit non, ang daga non, asin ang taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrukyaw. Kagurangnan si Jesucristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Inako niyan kagadanan, kagadanan tuman sa krus, kaya initaasan ng Diyos, asin tinawanin ngaran, nauruki sa gabos ng ngaran. Inako niyang kagadanan, kagadanan tuman sa krus, kaya initaasan ng Diyos, asin tinawanin ngaran, nauruki sa gabos ng ngaran. Pasyon ni Jesucristong kagurangnan susog kisan Lucas. Kan oras na nagtukaw siya, kay banyaan sa iyang mga disipulos, nagsabi siya sa inda, Maigot kong minawot magkakan kaining Pasko kaiba nindo, bago ako magsakit. Tanagsasabi ako sa indo, daina ako kaini, makakan, sagkod na mautob sa kahadean kan Diyos. pagkua kan kalis, nagpasalamat asin nagsabi, Ako ini asin hirarasan nindo. Tanagsasabi ako sa indo, dai ako mainom poon ngunyan kan bunga kan ubas, sagkod na mag-abot an kahadean kan Diyos. dangan pagkuanin tinapay, nagpasalamat, binak asin itinaos sa inda, na sabi, Ini an sakong hawak na itinatao para sa indo. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. siring man ang kalis, pakapamanggi na sabi, Ining kalis iyo an bagong tipan kan sakong dugo, na pinapabulos para sa indo. Alagad uya an kamot kan pasaluib sako, kaiba ko sa lamesa. An aki kan tawo naglalakaw mananggad, susog sa nakatalaga. Alagad sa taong iyan, napasaluib sa iya. asin sinda nagpuon pagharapot-hapotan, kung si Isay kaya sa indaan magibo. Nagkaigwaman sinda nin turusayan, hisay sa indaan mabilang na urog kadakula, nagsabi siya sa inda, An mga hade kan mga hintil nagsasakop sa inda. Asin an may kapangyarihan sa inda inaapod na mga paragibong marhay. Kamo bako siring kundi an urog kadakula sa indo maging siring sa nguhod. Asin an leader sa indo magiging siring sa naglilingkod. Ta si Isay an urog kadakula, an nakatukaw sa kakanan o an naglilingkod. Bako an nakatukaw, ako sa tahaw nindo siring sa naglilingkod. Kamo an nagdanay na damay sako sa mga pagsugot sako. Asin ako balaog na nagtataos sa indo, siring na balaog na nagtaos ako an sakong ama, nin kahadean. Tanganing magkakan kamo asin mag-inom sa lamesa sa sakong kahadean,
asin matukaw kamo sa mga trono sa paghukom sa 12 tribo nin Israel. Simon, Simon, uya hinagad na gayo kamo ni Satanas, tanganing saligsigon siring sa trigo, alagad pinangadyi taka, tanganing dai magluyaan sa imong pagtubod, asin ika pagbalik mong gayo, parigunaan siring, an sa imong mga tugang. Nagsabi sa iya, Kagurangnan, andam ako magdanay sa imo, minsan sa bilangguan, asin sa kagadanan. nagsabi siya, Sinasabihan ta ka, Pedro, dai maturaok ngunyan an sulog, sagkod sa makatulo mo akong nigaran, na midbid mo ako. nagsabi siya sa inda, Kan suguon ko kamo na mayo nin pitaka, ni supot ni sapin, kinulang kamo? nagsimbag sinda. Day lamang, Kaya nagsabi siya sa inda, Alagad ngunyan an igwanin pitaka magdara, siring man an igwanin supot, an mayo magpabakal kan sa iyang alikboy, asin magbakal nin minasbad. Ta nagsasabi ako sa indo, ining isinurat kaipuhan mautob sako, ining sa mga kriminal ibinilang siya, taan dapit sako igwanin katapusan. alagad nagsabi sinda. kagurangnan, uya, igwadigdinin duwang minasbad. Nagsabi siya sa inda, Tama na iyan. pagluwas naglakaw siya susog sa kaugalian, pabukid kan mga olibo, asin nagsunod sa iya ang mga disipulos. Pagabot sa lugar, nagsabi siya sa inda, distansya nin sarong daklag nin gapo, nagluhod asin namibi na ansabi, Ama, kun buot mo palihi sa sako an kalis na ini, alagad bako an buot ko, kundi an sa imo an mangyari. nagpahiling sa iyan sarong anghel hali sa langit, sa pagpakusog sa iya. Sa dakula niyang pag-aguniya, nagpamibinin urog kaigot, taraan sa iyang mga gaanot, naging siring sa matagdo ning dugo, na nagdadalihig sa daga. Pagbuhat hali sa pagpamibi, nagdalaw siya sa mga disipulos, asin naabtan sinda na nagtuturog sa gabat kan kamundoan, nagsabi sa inda, Taano ta nagtuturog kamo, buhat asin magpamibi na dai mahulog sa sugot. nagtataram pa siya, Kuya, katauhan asin aninapon na Judas, saro kan 12. Nangingunotan sa inda, asin nagrani kay Jesus tamahadok sa iya, nagtaram sa iya si Jesus. Judas, sa hadok, ipinapasaluib mo an aki kan tawo? Pagkahiling kan mangyayari, nagsabi si mga nasa palibot niya, Kagurangnan, titig bason minin espada. tinagaan saro sa inda, ang surugon kan puon na padi, asin napalungan ini kan tuong talinga, simbagdigdi nagsabi si Jesus. Pabayae sagkod sa nadyan. Dinutanyaan sa iyang talinga, asin pinaumayan siya. Nagsabi si Jesus sa mga nagduman sa iya, mga puon na padi, mga general, asin mga gurang. Siring sa padagsang sa sarong tulisan nagluwas kamo, may espada asin badas. Arual daw yaon ako sa indo sa templo, asin dainindo ibiningat an sa indong mga kamot tumang sako. Alagad inian sa indong oras, asin an kapangyarihan kan diklom. Pagkadako pa, dinaras siya, asin inilinaog sa harong kan puon na padi. Si Pedro nagsusunod sa harayo. Palibasa nag-amak sindanin kalayo sa tao kan kalooban, asin nagtukaw sa palibot. Nagtukaw si Pedro sa tahaw ninda. Nailig siya nin sarong uripon na babae. Nakatukaw sa may ilaw. Tinulhukan asin sinabihan. Ang taong ini, kaibad kay to. Alagad siya nagnigar na ansabi. Day ko siya midbid babae. Day nahaloy pakatapos sa rukman. Pagkahiling sa iya nagsabi. Ika man saro sa inda. Alagad nagsabi si Pedro. O tao, bako ako. Pakalihis nin masarong oras, may saro naman na nagpirit na nagsabi. Sa katotoohan, ang taong ini, kaiba man kay to. Ta Galileo man. Alagad nagsabi si Pedro. Tao, day ko aram ang tinataram mo. Tulos mantang nagtataram pa siya, nagturaok ang sulog. Ang kagurangnan, pagbirik hiniling si Pedro na tutok. Asin narumduman ni Pedro ang tataramon sa iya kan kagurangnan. Bago ang sulog maturaok kunyan, makatulumo akong ninegaran.
Asin pagluwas mapait siyang nagtangis. Ang mga lalaki nagbabantay kay Jesus, kinakalwagan siya asin inaampak. Tinakpan sa mata asin inaapot na ansabi. Hulai, sisay ang naghampak sa imo. Asin dakul pang ibang mga bagay ang itinaram sa paglanghad sa iya. Kanal daw na nagtipon ang mga gurang kan banwaan, ang mga puon na padi asin mga eskriba. Dinara siya sa indang sanggunian asin sinabihan. Kunika ang Kristo, isabi mo sa mo. Nagsimbag siya sa inda. Kung magtaram ako sa indo, dai ka mo matubod. Kung maghapot, dai ka mo masimbag. Alagad poon ngunyan, an aki kan tawo matukaw sa tuo, kan kapangyarihan kan Diyos. Nagsabi ang gabos. Kung siring ika ang aki kan Diyos, Nagsabi siya sa inda. Kamo nagtataram ako. Alagad sinda nagsabi. ano pa ang kayo po ang tang saksi? Nadagog taman sa naanhali sa iyang nguso. Nagtindog ang bilog nindang ariponpon asin dinaras siya ki Pilato. Nagpuon sinda pagsumbong laban sa iya, nan sabi. Ang taong ini, nakuan niya mong nagpapalagalag kan sa tong nasyon. Inuulang ang buwis ki Cesar, asin nagsasabi na siya ang Kristong hadi. Nagapot sa iya si Pilato na ansabi. Ika ang hadi kan mga Hudyo. Nagsimbag. Ika nagsasabi. Nagtaram si Pilato sa puon na padi asin sa mga katauhan. Mayo akong nakuang dahilan sa taong ini. Alaga nagpirit sinda na ansabi. Sinusutsutan niya ang banwaan sa pagtutukdo sa bilog na Judea, poon sa Galilea, sa digdi. Si Pilato pakadangog kaini, nagapot kun ang tao Galileo. Pakaaraming gayo na ansakop siya kan otoridad ni Herodes. Ipinadara siya ki Herodes na yaon man sa Jerusalem, kan mga aldaw na ito. Si Herodes pagkahiling kay Jesus na ugmang gayo, tahaloy ng buot niyang mahiling siya. Huli kan mga nadangog niya dapit sa iya, asin naglalaom na makahiling nin sarong tanda na gibon niya. Hinapot siya dapit sa dakol na bagay, alagad siya mayong nagsusumbong laban sa iya. Nagtindog duman ang mga puon na ampadi asin mga eskriba, makusog na nagsusumbong laban sa iya. Dinuhagi ni Herodes kay bakan sa iyang ukbo asin kinalwagan. Binaduan siya nin nakakasulang gubing, dangan ipinabalik ki Pilato. Naging magkatuod si Herodes asin Pilato kan aldaw na ito. Tadati magkaiwal sinda. Si Pilato pinatipon ang mga puon na padi, ang mga namamayo asin ang banwaan, nagsasabi sa inda. Dinaranindos ako ang taong ini, siring sa sarong nagsusudsot sa banwaan na magrebelde. Uya, sa kuyang sinayasat sa atubang nindo, asin mayo akong nakuang kaso sa taong ini, dapit sa mga isinumbong nindo labad sa iya. Ni si Herodes, ta ipinabalik siya sa to. Uya, mayo siyang naginibo na sukat sa kagadanan, kaya pakahampaka, bubutasan ko siya. Sarabay na nagkuraw sindagabos na ansabi. Ang Barabas na ini pinabilanggo, unong kansarong sedisyon na nangyari sa syudad asin sarong pagadan. Giraray nagtaram sa inda si Pilato, buot botasan ni si Jesus, ugaring nagkuraw sinda na ansabi. Ibago siya sa krus! Ibago siya sa krus! Ikatulong beses nagtaram siya sa inda. Anong maraot ang ginibo kay ni? Mayo akong nakuang sa iyang dahilan nin kagadanan, kaya hampakon ko siya asin bubutasan. Alagad sinda nagpipirit, sa makusog na tingog, hinahagad ninda na ipako siya sa krus. Asin urog na nagkukusog ang sa indang mga tingog. Si Pilato buot na mangyari ang sa indang kahagadan. Minutasan niya itong huli sa sedisyon asin pagadan, pinag-apon sa bilangguan, na hinahangad ninda. Alagad si Jesus pinaubaya sa indang buot. Ganihatod siya, dinakop ninda ang sarong lalaki na ang ngaran Simon, sarong Sireneo, na nagpupuli hali sa uma. Asin isinakngat sa iya ang krus, tanganing pasanon sa udyan ni Jesus. Sinusundan siya nin dakulang aripunpon kan banwaan, asin mga babae na nagtutubtob kan daghan. Asin pinambitan siya, pagsalingoy sa inda, si Jesus nagsabi. Mga aking babae nin Jerusalem, dahil kamo magtangis huli sako, kundi magtangis kamo para sa indoman sana, asin para sa indong mga aki.
Huli maabot an mga aldaw na masabi kamo, paladan an mga baog asin an dai nangangaki, asin an mga daghan na dai nagpapasuso. Dangan mapuon sinda pagsabi sa kabukidan, tumpagi kami, asin sa kabuludan, tambuni kami. Huli takon ini ginigibo ninda sa labas na kahoy, sa alang ano daw an mangyayari. Dinaraman ninda duwa pa katao, mga kriminal. Tanganing sabay sa iyang puon. Kan makaabot na sinda sa lugar na inapod bungo. Duman ipinako ninda siya sa krus. Asin ang mga kriminal saro sa wala, saro sa tuo. Alagad si Jesus nagsasabi, Ama, patawada sinda, tadain ninda aram kung ano an ginigibo ninda. sa pagbaranga-banga sa indakan sa iyang gubing, nagripa sinda. Nagtitindog duman ang banwaan, nagtatanaw. Ang mga namumuno nag-ulog-ulog sa iya na ansabi, Ani ba iniligtas niya? Hiligtas niya ang sadiri, kung siya ang Kristo kan Diyos ang pinili. Kinakalwagan man siya kan mga soldados na nagdudurulok. Dinudulutan siya nin suka asin sinasabihan, Kung ikahan ahadi kan mga Hudyo, ligtasan ang sadiri. igwanin sinurat sa iyang pamayuhan. Ini ang hadi kan mga Hudiyo. Saro kan mga nabibitay na kriminal naglalangad sa iya ang sabi, Bakong ika ang Kristo, ligtasan ang sadiri, asin man kami. Nagsimbag si Saro asin sa pagsagwi sa iya nagsabi, Day ka lamang natatakot sa Diyos, ika na nasa siring man na kondenasyon, kita tama na sinulutan, tanasa po taan mga sukat sa mga gibuta, alagad ini mayong maraot na ginibo. nagsabi, Jesus, girumduma ako pag nakalaog ka na sa imong kahadean. nagsabi sa iya, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan makakaibata ka sa paraiso. haros udto na asin nagdiklom sa bilog na daga sa kud alas 3, na pinawan saldang, asin ang belo kan santuaryo nagisi sa tahaw. Pagkurahon nin makusog si Jesus nagsabi, Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko an sa kong espiritu. pagsabi ka ini inautsan, pagkahiling ka nangyari, nagpamuraway sa Diyos ang sentoryo na ansabi, Talagang ang taong ini suripot. ang gabos ng mga katauhan nakatipon sa tungod kan tatanawan na ini. Nakasaksi ka nangyari, asin tinutubtob ang sa indang mga daghan. Nagpuruli. Nagtitindog sa harayo ang gabos niyang kamidbid, asin mga babae, nakisunod sa iya poon sa Galilea, iniling ini. Marahay na bareta kan kagurangnan. Diyos maray na andaw sa indo gabos mga tugang. Ngunyanan sa tuyang inang simbahan minaselebrar kan Domingo nin Palaspas asin Domingo nin Pasyon. Sa Domingo nin Palaspas kita formal na minalaog sa pinakabanal na simana kan taon kan sa tuyang kalendaryo liturhika. Ini ang pagrumdom niyato kan paglaog ni Jesucristo na matrayumpo sa iyang sadiring banwa. Tanganing utubon an sa iyang misyon na itinao kan sa iyang ama. Mga tugang siring na si Jesucristo inako kan sa iyang mga kahimanwa, sa paagi kan pagwagayway kan palaspas, paglaag kan mga alikboy sa dalan na aagihan kan kagurangnan. Kitaman sa Domingong ini siring man an ginibo. Nagwagayway man kita kan palaspas, tanda kan sa tuyang pag-alok na padaguson si Jesus sa satuyang mga puso, sa satuyang buhay.
tanganing siya makisumaro sa satuya. Siring kita makisumaro man sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Iniman an panahon tanganing girumdumon niyato ang istorya kan kaligtasan na nangyari ka itong panahon. Na nagdara sa satuya, hali sa bakong pagiging maninigo, pasiring sa pagiging maninigo. Hali sa kadikluman, pasiring sa liwanag. Hali sa kagadanan, pasiring sa buhay na daing sagkod. An-al daw na ini mga tugang pano nin kontrast. Kasubago sa satuyang pagbendisyon kan palaspas, nagsurihaw kita nin hosana. Napano kita nin kaugmahan sa pag-ako sa satuyang kagurangnan. Alagad ngunyan nadangog niya to an makamundong pangyayari kan sa iyang pasyon. Nagarubaga kita kasubago na sa liwanag, ngunyan naka-experiensya kita nindiklom sa pagdangog niya to kan pasyon kan satuyang kagurangnan. Mga tugang gayod, mahapot kita, hain ang Diyos sa momentong ininin kadikluman. Hain siya kanan sa iyang aki, yaon sa kalbaryo asin naghihinagdan. Sa enot gayod, mawawaran kita nin paglaom. Alagad kung sa tuyang paghurup-hurupan nin hararom, may hiling tanaan kapangyarihan kan Diyos na hayag sa iyang aki na si Jesus. Ang nagsasakit na surugoon, na iyo an ilinadawan sa satuya kan enot na pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Asin an mapakumbaba, asin masinunod-sunod na Diyos, na inako ang kagadanan sa krus, susog sa ilinadawan sa satuya, kan surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Siring na ipinahayag ni Jesus ang pagkamuot na nagtataong buhay kan sa iyang ama, kan nagpuon siya kan sa iyang ministeryo, padagos niyang ipinapahayag ang dayupot na pagkamuot kan Diyos, maski sa oras kan sa iyang pasyon, asin kagadanan. Ipinahayag ni Jesus na ang Diyos sarong lingkod sa iyang mga disipulos, kan sa huring pamanggi, sinabi niya na siya sarong naglilingkod sa lamesa, asin bako sana nakatukaw tanganing paglingkudan. Ipinahayag niya sa surugoon kan halangkaw na padi na ang Diyos pagkamuot asin buhay, kan bulungon niya ang napalong kaining talinga na tinigbas kan sa iyang mga disipulos, kan siya dinakop duman sa hardin. Ipinahayag ni Jesus na ang Diyos maheherakon, kan hiniling niya si Pedro nin tutok, pano nin pagkamuot, pakatapos digaran siya ni Pedro nin 3 beses. Asin ini ang nagdara ki Pedro na magtangis nin mapait. Siring man sa mga babaeng nagtatarangis, ipinahayag man niya ang pagkaherak. Tinawan niya nina konsolasyon
an mga babaeng ini, na imbis na siya an pagtangisan ninda, iyoan sa indang mga sadiri, asinan sa indang mga kaakian. Tinauan ni Jesus din ladawan ang dakulang pagkahirakan Diyos, kan ihagad niya nin tawad sa iyang pamibi, an mga nagpasakit sa iya, kan sa iyang sabihon, Ama, patawada sinda, tadainin da aram kung ano ang ginigibo ninda. Inihayag ni Jesus ang nakakarangang pagkamuot kan Diyos, kan sa iyang prinomesa sa saro sa mga tulisan na angaran Dimas, na nakaibahan niya, na nakapako sa krus. Nangunyan man sana, makakaibata ka sa paraiso. Mga tugang ang kapangyarihan kan Diyos, nagtatrabaho sa oras kan sa iyang pasyon, asin kagadanan. Dahilang inihayag ni Jesus ang Diyos sa iba, sa momento nin kadikluman, kundi ang Diyos, siring man ihinayag an sa iyang sadiri, Jesus. Siya presente maski na ang gabos nagbaya sa iya, nagtaong kusog sa tao kan sa iyang inaagian na kasakitan, kaya ngani an sa tuyang kagurangnan, bago siya nautsan, pano nin pagtitiwala na nagpamibi sa iyang Diyos Ama, na ansabi, Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko an sa kong Espiritu. Sa gabos na pagpapahayag na ini mga tugang, kan presensya kan Diyos, may hiling niya to kung papaano ipinahayag man ni San Lucas, digdi sa pasyon na nadangog niya to, na sa tahaw kan makusog na kapangyarihan kan kadikluman, an banaag na dara kan liwanag kan dakulang pagkamuot kan Diyos, maliwanag na minasirang. Siring baga mga tugang sa eksperyensya niya to kasubago, madiklom, nagtitinik-tinik, alagad da inahaloy nagluwas an bulan, asin ngunyan tinawan kita nin magayon na panahon. Ining istorya kan pasyon kan kagadan, asin kagadanan kan sa tuyang kagurangnan, sarong marahay na bareta, maski na nga ni ini pano nin kadikluman. Marahay na bareta nin huli ta ini an momento na kung sain ang dakulang liwanag, nahihiling kan mata kan sa tuyang pagtubod. Liwanag na dara kan sa iyang dayupot asin nagdadanay na pagkamuot. Pagkamuot na mas makapangyarihan kesa sa kasalan asin kagadanan. Pagkamuot na nagdaog sa karatan, huli kan sa iyang daing sagkod na karahayan. Mga tugang, an istorya kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan, istorya man kan lambang saro sa satuya ngunyan. Gayod, an lambang saro sa satuya, may manlain-lain na inaagihan ng mga kadipisilan. An lambang saro gayod sa satuya, nagaaginin mga kasakitan, huli kan manlain-lain na sirkumstansya kan sa tuyang buhay. Siring na ang Diyos, presente sa pagsakit kan sa iyang bugtong na aki,
Siya man presente sa lambang saro sa satuya ngunyan. Tanganing pakusugon kita kan sa iyang mamomoto na presensya sa paagi kan kadakla na beses day niya to nasasabutan. Gayod, minsan na mamamati niya to na mayo na nin paglaom. Alagad gaho igwang kusog na nagsasabi sa sato na magpadagos kita. Mga tugang ninhulitaan Diyos presente, makakadulok kita sa iya, pano nin pagtitiwala na namimibi, siring sa ginibo ni Jesus duman sa krus. Asin kita man makakapagsabi kan mga tataramon, kan kagurangnan, sa satuyang mga pamibi. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko an sa kong espiritu. Mga tugang siring na si Jesus, ihinayag ang Diyos sa paagikan sa iyang pagpahiling kan karahayan, asin pagkamuot, maski nangani sa oras kan sa iyang kasakitan asin kagadanan. Mamatean man lugod niya to ang pagkamuot kan Diyos sa paagi kan presensya kan sa tuyang mga tugang. Sa mga panahon na kita nagsasakit asin nadidipisilan. Ang presensya kan Diyos nagiging buhay sa mga tao na iniibahan kita sa satuyang pagsunod sa iya sa dalan kan krus. Mantang kita nagbabaklay sa kinaban na ini. An istorya kan pasyon asin kagadanan kan satuyang kagurangnan nagpapasabot sana sa satuya, nagura numan kadiklom an satuyang inaagihan, yaon sa tahaw niya to ang Diyos, na nagtataong liwanag, huli kan sa iyang dakulang pagkamuot sa satuya. Liwanag na dainong kakayang daugon, kan anuman nakadikloman. Kaya sa pagpuon niya to, kan banal na simanang ini, padagos niya tong hagadon sa satuyang mahal na Diyos. An sa iyang presensya, an sa iyang paggiya. Makapagpartisipar man lugod kita sa mga aktibidades kaining Semana Santa, na pano nin entusiasmo, pano nin kabanalan, tanganing maging makahulugan an satuyang pagsabat sa iya sa momento nin pagkabuhay liwat. Dahil kita babayaan kan satuyang mahal na Diyos, siring na dahil niya binayaan ang bugtong niyang aki. Padagos kitang magsarig sa iya, bako sa nangunyan na panahon na ini, kundi sa satuyang padagos na pagbaklay, pano nin paglaom, hanggang sa makaabot kita sa pinanuga niyang lugar, sa lambang saro sa sato, na pinagkanigo kitang mag-erok duman sa paagikan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Matindog po kita, sinipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos, amang makakamhan,
kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangida muli ka na Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin nilinubong. Asin kanikatulong Sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Napakusog kan tataramon asin halimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Diyos non na Ama, na ankulog asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to asin sa gabos, an satuyang simbag, kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asing daing takot na magbalangibog kan marhay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Para sa tuugabos na Kristiyano, na makanod kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyudad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaran nin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda sa Jesus, na nagpadago sa iyang dalanin pagtios, na siya sanang saro, mamibi kita. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Para sa mga matubang sa kagadanan, na mapakusog, sinda kan presensya kan kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Para sa gabos, naan mga maabot na aldaw kan Simana Santa, maging panahonin grasya para sa to, asin makadara sa to na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita. Kahirakian sa imong banwaan, kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, inanyugaan samuyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig, asin pagkaherak, pakipag-ulian, asin pagpasalamat, nin katalingkasan, asin pakasabot, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Good
Magpamibi kamo mga tugang tanganin sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod ng kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan huli kan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkahirak mo magin harani sa mo. Tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mian sa imong pagkahirak, na sa mong linalauman, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa dai siyang sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karatan, asin an pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya kaibaan gabos na angheles, nag-uugma kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Kagurang nani kananggadan banal, burabod niin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurang na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugawing niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tayni an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabo sa sin maginom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkaningong magin kahiraskan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos, amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasaalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Jesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako kung maninigo ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magkaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Dadalangin ako, nakataas aking kamay, magagalak na awit ng papuring ikala.
Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako, kalakyaon makakamtan. Ngunit ako'y ikaw, habang nahihintay, pagkat ang tulong mo'y sa akin ay tagalay sa lilim ng iyong mga umawit akong buong galang. Ngunit ako'y ikaw, habang nahihintay, pagkat ang tulong mo sa akin ay tagalay sa lilim ng iyong mga pangkat. Umawit akong buong galang. Ngunit ako'y ikaw, habang nahihintay, pagkat ang tulong mo sa akin ay taglay sa lilim ng iyong mga pagkat. Umaawit, umaawit akong buong galang. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo namimibi. Tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi huli kan pagkagadan kan sa imong aki. Gibuhon mong makaabot sa samong minamaot, huli kan sa iya man sa ng pagkabuhay diwat, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabos. Mga paisi, enot po manunungod po sa tuyang schedule ngunya na Semana Santa. Aday ko na po ini sasaroon igwaman sana pong nakapost diyan sa atubangan kan sa tuyang simbahan na tarpaulin. Igwa po dyan na nakapost na schedule kan Semana Santa niya to digdi sa satuyang parokya asin santuario ni Nuestra Señora de Salvacion. Nagkapira lang pong pagihumdom sa satuyang ginigibong selebrasyon ngunyan, ang pagbindisyon po kan palaspas, gigibuhon pagpuon kan banal na misa. Mayo po kitang bendisyon pakatapos kan banal na misa. So mga nahod yan po, halato na sa nanindong magpuon, so 6:30 na misa. Taduman po ang bendisyon gigibuhon. Siring man, dahil po kamo magbakal kan palaspas kung an paratinda nagsasabi na ini benindisyon na. Tadai po kami nagbibendisyon tapos ipapabakal.
sala po iyan, kasalan iyan. Inan po ang inaapod na simony. Ang banal na bagay o ang bininditahan na bagay dahil kaipuhan, dahil dapat ipabakal. Kaya po, dahil po kamo magtubod na ang ipinapabakal ninda, benditado na. Dahil po kami nagbibindisyon, tanganing ipabakal. Pangdua po, sa maabot na April 21, magkakaigwanin Easter pilgrimage sa dalan nin paglaom an sa tuyang parokya na masungko sa mga simbahan na idiniklara bilang Jubilee Church digdi sa satong lokal na diocese. Sumaabot po na magsabay, magpalista na lang po asin hanapon si Ma'am Asuncion Colina, PPC Lay Co-Chair, o si Miss Liza Austria, Shrine Ministry Coordinator. Ang deadline po kan pagpalista, iyo po sa aga, iyo na po ang deadline, April 14. Pangtulo, sa maabot po na Sabado, Sabado de Gloria. Kaya po, daiman kitang gigibuhon na Siete Sabados. Ang Siete Sabados ta po, gigibuhon niya to sa ikaapat na Sabado para sa bulan na ininin Abril. Ining bulan man lang na ini, nataon po na ang ikatulong Sabado, nasa laog kan Semana Santa. Kaya po ang Siete Sabado, gigibuhon sa April 26, 2025. Siring sa kinaugalian, mapuon sa Naga Mission Church, maposisyon pasiring digdi sa satuyang parokya. Asin pakatapos kan posisyon, mapamibi kan danay na nobena, siring man, pakatapos kan danay na nobena, banal na misa. Padagos po kaming naghahagad sa saindo, nintabang, tanganing mapadagos tapong mapakarhay an satuyang parokya, asinan santuaryo kan satuyang mahal na ina. Padagos po an satuyang pagpatrabaho sa likod, kaining satuyang simbahan, tanganing mas mapagayon asin mas mapadali an akses pasakat sa satuyang mahal na ina. Siring ban po ang nahihiling nindo na nag-iikot na dakulaon na ceiling pan. Party po iyan kan sa indong mga pigdudonar. Kasabay po yan sa satuyang fundraising. Kaya po sa liwat naghahagad kami nintabang sa indo sa pagikan pagsuporta kan fundraising poon sa alkansya nin pagkamuot, pagbakal kan silyab nin paglaom t-shirt, raffle ticket na ang raffle draw gigibuon sa May 25, 2025. Ang buot pong magbakal, ini po available sa souvenir shop, sa opisina kan sa tung parokya, siring man sa mga barangay pastoral chair kan sa indong mga barangay. Ang second collection ngunya na Domingo para sa Alay Kapwa Sunday. Salamat po sa saindo, siring man salamat sa satuyang donors as in benefactors, Jocelyn Guillermo, Anonymous, Imelda Abihuela, Anonymous, Alina Bel Pura, Neo Community, 2, kan Albay Cathedral, a Holy Family, Noy asin Lunaldo asin Pamilya. Salamat po asin Diyos ang magbalos sa saindo gabos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. idukoan payo asin magagad in bendisyon. Kagurang na namimibi kami hilinga ining sa imong pamilya na para kainian sa mong kagurang na ni Jesucristo dahil nagduwa-duwang magpasaluib sa mga kamot kan tampalasan asin magtios kan pasakit kan krus. Siya na nabubuhay asin nagahade
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, Anama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.